Ногайымнынъ нурлы кызы, эстен кетпес яркыраган коьк юлдызы. Ким суьймейди сенинъ сыйлы атынъды? Ким билмейди сенинъ асыл тайпанъды? Мутылмайсынъ оьмирлерди оьткерип, юреклердинъ оьктемлигин оьстирип. Кишкей кызлар ювырады тогайда. Сенинъ канынъ ювырады канында. Буьгуьн тагы коьрдим сени сахнада. Яшаяксынъ аьр кимнинъ де янында. Мен бу пьесады ногайшага коьширгенде, аьр бир сыдырасын юрегимнен оьткердим. Суьйинбийке мен бирге кайгырдым, бирге йыладым, бирге такка миндим, бирге оннан туьстим, бирге эрге бардым, бирге айырылдым, бирге ялгызлыкка калдым. Суьйинбийке ол бизим баьтир кызымыз, ол бизим канымыз, ол бизим янымыз. Сога коьре де коьп Суьйинбийкелер бар мунда, ногайда. Эм ол бир де бизим канымыздан, янымыздан, эсимизден таймаяк. Сав болынъыз. Спасибо вам.